ya, misalnya jam saat pulang kerja, seperti itu ya. Jadi, di saat-saat waktu padatnya polusi kendaraan bermotor, itu anak-anak dihindarkan untuk diajak keluar. Kita kan sering panik ya Dok kalau anak kita sakit. Betul. Sebenarnya kalau batuk pilek itu boleh nggak sih Dok kita obati sendiri? Jadi sistem kekebalan tubuh anak itu memang berperan penting untuk, mencegah istilahnya seperti itu. Terus kira-kira perlu vitamin tambahan nggak sih, Dok? Dia hanya batuk grogrok, ternyata paru-parunya diperiksa bersih, tidak ada nafas cuping hidung, tidak ada cekungan dinding dada, tidak ada nafas cepat ya, itu Aman. masih aman Oke. gitu.